Masotlā eina sāmikahai nathum saikorali rimeithuida ningkashi midalei. Nathumna sākahai laa nganālaga, ithum saikorawui vang avāva hi kayākha important sā kaji hi ithumli phaptākhuingasaka. Chili langmeida laa chinala ithumli emotion kachungkha ngatei ngateida express sāngarok ngasaka. Kathālala Varivarāwui mangāli rāda aja hithāda mayonngarumlaga, ithumwui ningli ningkhalum kala Varivarāwui sokhami chi khuilaga ungkhavai sāsa. Atang laa sākahai thāda leishiya, leishiya da, laa kasā thāda ithum aja rāzangserkahai, avāvali leishiya da rāzangserkahai nathum saikorali Khristawui mingli salam sādalei. Kala hili rāzangkahai avāva nathum saikoralila ringkaphā Father's Day wui wish la mipapamdalei. Varivarāli ningshiya, hikathā atam samphangngasak chiwui vang, Bangalore li hithāda hanungluishitlaga ramnaobingli fellowship ungkhangarum kala pānkhangarum atam samphangngasak chiwui vang ningshi kachungkha phongshokdalei. Ithumwui yaokahoma kala yaohom shinmei, Deacon Board, thālāk eina Women Department kala nathum saikorali ningshiya. Hiyākha khamathā important occasion li ili hithāda Varivarāwui tui share sāngasak atam samphangngasak chiwui vang ningshida, ningshi kachungkha midalei. Iwui vang hina kharena. Avāvawui zimiksholi khamatui hi iwui vang kharena, ajana. Ina phaninga, ili hithāda occasion hi masamphangranglakha, ya, ili kachikathā mina matuilu da, Father's Day li matuilu da honi chiva, kathāda matuishi khala yang, kathāda matui kaphāni khala yang da i machuksai. Ina hithāda kahāng eina manguisāmalapai. Avāvawui maramli khamatuipa hi ithum katonga thāda comfortable paimei. Avāvawui vang matuisāakha ithum ningli leikashi leisālala, avāvana leishi chi theisālala da express sā kaji chi, or hāng kaji chi ithum kateokha struggle leiserpapamei. Maram leisālapai, khiwuivang khala jiakha ithum hi kachungkha avāvali ngashikmei. Yang avāvali khararchan chungmeida sāya. Kala avāvawui kashok kazang chungmei theihaokida, avāvana kathāda struggle sādalei, avāva hi kathālāk khala chi theihaokida, ithumda avāvawui matuilu jiakha thāda, oh, thāda comfortable sākhamei thāda theiya. Kachikathā mibingna Father's Day wui eina Mother's Day hi compare sālaga khi phāshok khala jiakha athum hāngda Father's Day wui card va, arui Father's Day liva Mother's Day wui card khayor thāda mayormana ji, teomeikharda yora ji. Kala phone call kasā hila, avāva ngarāli, or wish kasā, or leishi, or thāda phone sākhaung hi teomeikharra ji. Avāva ngarāli compare sāakha chang. Thāda, ya, hina ithumli khi phaningungsak khala jiakha thāda teokha naongarā, avā avā, kala avāvawui khangshi alung hili teokha thāda gap khalei haida da lam machukkhuingasak. Kala hi leida leiakha ithum hi yangsangrana kaji hi hāngngai. Arui ngathor ina Father's Day hithāda haophok, khipāna haophok kajipa hi ithum shāching eina chipa chiva mayangrumsa. Kha aja ithumna zimiksho akha khaishoklaga, avāvawui zimiksho da khaishoklaga mayonda khaleiwui kakhalat. Hithāda mayonda khaleiwui kakhalatva avāva kaho hi ithumwui vang mirinli important sālāk kahaina. Zimiksho himang maninglaga avāva kaho da mingpho samphang kahai ithum, athum saikora hi important sālāk kahai mina kaji hi ithumli shānkhuingasaka. Ithumna ithumwui mirin shānkhavā tharan, ithumli kannalāk kahai, significant leilāk kahai, important sālāk kahai event luno, person luno, mi luno, ithum athumwui ning, athumli phaningungkhavai, athumwui zimiksho khamayon ithum samphanga. Aja zimiksho hiva, ithum naongarābing church li luno shimli pam tharan, avāvali, avāvana sāmikahai saikora chiwui vang, avāvana leishikhami chiwui vang, avāvana ngathumda ana ithumwui vang chiyākha sacrifice sāmikahai chiwui vang, avāli nali ningshiya, nali leishiya, nali masotmingayiya kaji hi, kala nali khayāshingayiya kaji hi, yang express kasā zimikshona. Kala chilāngda khorumkhavai apamli runo, nawui kali runo, kazat zat apamli Varivarāli phaningunglaga, Varivarāli, Varivarā, ithumli mirinli avāva kaho samphang khangasak chiwui vang ningkashi khami zimikshona. Kala rārāda khalei atamli avāvabingwui mirinwui vang phaningunglaga seihā sākhami zimikshona. Ma avāva makhaleibing zimiksho, makhaleibingwui vangla aja hiva important sālāk kahai zimikshona. Thuihai sālala, ithumli mangasopam sālala, ana ithumli pharākhuilaga sāmikahai athumwui contribution, ithumwui mirinli sāmikahai chi mamalaipaimana. Chiwui vang ithum Varivarāli ningshilaga phaningunglaga ningshi ngayiya. Kachungkha ithumwui avāva hi tuila chākha mamatuipamna. Kha akhon mashoklākla ithum shimkhurwui vang, naongarāwui vang da ot tuntun shanshanlaga kasā mina. Avāvabingwui vangva zimiksho hila important sālāk kahai, nathumwui vangla important sāi. Khiwuivang khala jiakha zimiksho hili nathumli ithumna masot khami atam tharan, nathumwui vang seihā sākhami atam tharan, nathumla phaningkhuilaga avāva kaho hiva khilā khala, kala iwui sākhangayi, iwui responsibilities bing hi kathālā khala, ina kathāda sāli khala da phaningkhuilaga, machukkhuilaga, commitment khami zimikshola ngasāda lei. Avāva akhawui responsibility yanglaga avāva kasā hiya kapai otda maningmana. Ithum masārangai, kapā kakhui, yangkakhui, avāvana shimkhur akhali yangda khalei saikora phaningkhuilaga kapaiya responsibility maningmana. Kha responsibility hi avāva kasālaga responsibility hi masāakha chipa china sakmeilui kajina. Khiwuivang khala jiakha avāva akhawui role and responsibility makhangareo tharan, awui consequences kachungkha lei kajina. Chithāda sāhaoda hiyākha important khalei hi naongarābingwui vangla, shimkhurwui vangla, avāvawui vangla, zimiksho hi important sālāk kahai zimikshona. Chiwui vang eina zingkum kachida mayon sālala, ngachang kachat maleila, ithum ringphālāk eina, mathānlāk eina, thuklāk eina khamayon zimiksho ngasāsa kajila hāngngai. Ina preparation sāmanlaga, matailāk eina avāvawui maramli lairik kapā tharan ina interesting sālāk kahai kachungkha ina pākhuiya, ina theikhuiya. Avāva shimkhurli avāvawui role hi kayākha important sākhala kaji kachungkhana emphasis sāpamma. Ava avā da khalei hi maram leida khaleina. Avā naongarābingwui kachikathā needs, darkar kasā hi avāvana maningakha provide masākhami kapai lei da hānga. Ya? Naongarābingwui rarkasang tharan, athumwui character form kasā tharan, athumwui morality form kasā tharan hili avāvawui contribution kachungkha zangai da hānga. Avāvawui mirin china naoshinaobingli impact kachungkha lei da hānga. Chieina hithāda impact hi kachungkha leihaokida avāva khalei chimangna mashapmana da hānga. Kha nana avāva kathāda sāda leikhala kaji hi, hipa hina important kasāna da hānga. Khangachā eina ithum hi avāva jiakha, avāva hi ithum shimkhurwui breadwinner. Thāda ithum shimkhurli provide sākhami da ithumna khui. Yang chithāda sāhaokida avāvana da awui task hi serious sālāk eina khuihaokida awui ithumwui vang, shimkhurwui vang da ngalang pheizat, ngalang zārlaga ot sāzatda yang. Kha hithāda kasā eina wui tākhanar or minus point khikhala jiakha shimkhurli, matailāk eina naongarāli atam mamikharar hi kachungkha leipamda lei. Hānghai thāda, ithumna darkar sāda khalei avāva chi, ithumli, ithumwui kashak kazā, ithumwui kashan kachon provide sāmida khalei avāva mang chi darkar kasā maningmana. Kha ithumwui mirinli, naongarāwui mirin, preivawui mirinli involve sālaga ringkhangarum chi darkar kasāna. Interesting sālāk kahaiva athumna khi hāngkhala jiakha, naongalāva hina kharar tharan, futui haora kaji tharan, awui kahara hi kachikathāli yangkhala jiakha, avāva kathā mayarnaoli yanga da hānga. Kala naomayarana kharar tharan, avāva thāda thuiringa da hānga. Chiwuikhalatva, avāva china ringda leilaga acham kaphā mi, ning kathara mi, mili leishi katheiya mi, lumashan katheiya mi ngasāakha, naongalāva chinala kharar tharan, chikathā mi chili mirinwui khavāva sākhavai phāya da hānga. Kala chithākha naomayarabingdala avāvana sāchithei kahai chi yanglaga chithākhamei eina ringshap khavai sāya da hānga. Chiwui opposite kasāakha, chāmsāda avāva china mathāda mayangmithulu, leikashi maleithulu, abuse sālāk kahai mili thāda sāshilāk kahai avāva ngasāakha, chiwui consequences chila naongarā chili tāshung pamma da hānga. Ina machukchingda avāva ngarāwui hi hiyākha important kasā hi leilaga ina thāda aruihon shokda khalei mathālāk eina, ngalānaobingli mathālāk eina violence kachungkha, form kachungkha eina sāda khalei hi ina machuklaga, avāvabing hina ringda leilaga shimkhurwui alungli or khawui alungli, naongalāvali, kala avava ngarāli thāda mathālāk eina treat sāmini chiva, ithum mibing naobingla tamkhuilaga hikathā chakkashi ot hi mashok kaje dala i machukkhui. Kala interesting sākhamei observation na khikhala jiakha athumna hāngda mashungkha mamashungkhala matheithu kha athumwui study athishurda avāvali khanganainabing, nganailāk eina relationship khaleibing naongalāvabing hi maths themmei jiku. Maths themmei ji, mashungkha mamashungkhala matheithu ya. Kala hithāda avāvali relationship mathālāk eina khaleibing naomayarabingva, thāda athumwui ot kasā or mathālāk eina lairik grades da hi mathāmei da hānga. Da hi atungli hāngkahaibing hina ithumli khi hāngsei khala jiakha, avāva hi important sālāk kahai, responsibility sālāk kahai ot ngarutna kaji hi ithumli phaningkhui ngasaka. Chithāda important kasā hi phaningkhuilaga kathākhala thākha, avāva kaho hiva kachikathā acham aram leingayi, kachikathā acham aram sālaga okthuingayi khala kaji ithumna phaningngayiya. Avāva kaho hiva naongarā kala avangarābingna yangkālaga tamkhui kapai mi akha khangasā hi darkar sāi kaji hi ithumli phaningkhui ngasaka. Ili mikahai topic avāvawui mashun kajina. Hili mashun kaji eina avāvawui rights yang, avāva ina akha sāhaoda ina samphangrana, ina sārana kajipa chili kahāng maningmana. Kha avāva akhawui khamashung khamarong ningkathar, ningkathar acham aramli kahāngna. English eina ojā inina, ojāli ngahān tharan ana the moral integrity and character of a father kajina. The moral jihaiakha khamashung khamarong, shiyan chikān, kala kaphā kashi kathei, katheiya mi, kala chiwui athishurda kharinga mi chili kahāngna. Character jiakha acham aram chili shichinra. Integrity kaji hi Tangkhul tui eina kathāda hāngni khala i matheithura. Ngarakzak kahai tuiyār makhalei thai. Kha mathāmeida ithumna integrity kaji hi eina phap tāsei jiakha exact tuiyār khami pa maningla, kala define kasā pa maningla, kha integrity khaleiya mi, or integrity khaleiya avāva, mi pa chi kathākhala kaji kathei pana, ithumwui vang phap tākhamei, ithumwui vang paimeida phap tāmeipai. Example kachungkha leisālapai, kha ina hili khani kathum hāngga. Integrity khaleiya mi hiva kathākhala jiakha, mi kateina theilala, matheilala, kala awui tongkhavai khikha maleisālala, khamashung ot, acham aram kasāli shitsanga. Chikathā mi chiva, mirinwui katung kakā alungli ringkashi, no, ringkaphā samphanglala chotsālala, ana theishing kahai shitkasang, khamashung aram chi mangacheimana je. Means compromise masāmana, awui value chi compromise masāmana kajina. Avāva akhawui mirinli circumstances, situation na ali thāda kapik khavai, or lease kakhali atam, thāda force sālapai yang, upai maleimada chikathā atam rāsālapai. Kha integrity khalei, moral integrity khalei avāvava chikathā atam sālala awui values chili compromise masāmana kajina. Ning kathar. Ning tharlāk eina masākashap, masākathei chili, masātheimana, masāshapmana da hāngkashapa mi chili kahāngna. Ang, ngalangzāra jiakha kachangkhat ngalangzāra kajina. Shimshong avāva ngarābing kachungkha ngalangzāra, ngalangzāra da zatda kha, ithumna shongfa yaothuiakha kachungkha da hotel li pamsā hi kachungkha lei jida yang. Then ngalangzāra jiakha kachangkhat ngalangzāra chili kahāngna. Man of words. Ina sāmira, ina sāra jiakha kasā mi chili kahāngna. Integrity khaleiya mi or avāva hiva maso masāpmana jina. Awui character loose masāmana jina. Kala khamashung kasā, kala kaphā kasāli shitkasanga mi chili man of integrity hoi. Naongalāva akhana Father's Day li avāvawui maram, avāvali phaningkhaung sāda awui khararchan hithāda kapihai. Ashi avāvali Dennis hoi je. A hi US wui aircraft manufacturer company wui engineer akhana da hānga. World War II kashok atamli kathākhala jiakha, aeroplane kasema engine bingna athumwui signal, radio signal samphang khavaili akap akha hi mathāda masemthui da hānga. Kala athum hi Pacific Ocean li paizat haokida, tarawui atungli kachungkha paizat haokida, tarali contact kasā atam tharan athumwui radio wui parts akha chi tara china zakshimihai, zakshimihai da hānga. Da hi semda khalei mibingli, as hithāda zakshihaira. Chieina ithumwui vang hi maphāmara, hi kasemmihaolu da ungkahāng tharan, athumwui mi irresponsible kasā mibingnava thāda mathāda mayangsangmila, mashungda ot masāmila, ai thāda packet eina, thāda mathāda mayangsangmila sāmihaowa da hānga. Kha avāva Dennis hina theilaga yanglaga, hiva mamashungmana. Hiva hi mamashungkhuiakha pilots kachungkha thikapai leida lei kaji theihaokida ana teolāk sālala, awui occupation teolāk sālala, ana vālaga semda khalei akhavābingli hithāda sāra jiakha iva masāmara da nganinghaowa da hānga. Kha hili pai, awui atungli kahak-khamei kachungkha leihao. Kala hithāda teokhamei paimeida semkhuilaga tongkhavai kachungkha khaleibingwui vangva athumva masemmingaithu. Kala ana hithāda khamashungwui vang nganingkāmi chieina ali, nali ot pamai kashok haora. Or maningakha nali hithāda hili ot masāngasakrumra da threaten la sāi da hānga. Kha ana shitsanga. Ana sāda khalei hi ana shitsang, mashunga kaji theihaokida. Kala athum kateibingna sāda khalei hi nguiya kaji theihao. Kala hithāda nguida sāakha mi kachungkha thikapai leiya kaji theihaokida ana nganingtit haowa da hānga. Da naoda hithāda ana awui mashunli hithāda nganinglaga kasā tharan, lastly, awui tui chi khuilaga mashungkhuihaowa da hānga. Da hithāda mashunli, kaphāli, compromise masāla nganingshapbing hili man of integrity, integrity khaleiya, moral khaleiya mi avāvana da ithumna shānkhui. Atungli hāngkahai mirin hi kharingwui kankhana khi lei? Ithumna question sāpa hithāda kharing, moral integrity khalei, character leilāk eina khaleiya mirin, or leilāk eina khaleiya avāva kasāwui mirin kankhana khi leikhala da ngahānpai. Firstly, rimeithuida trust and trustworthy. Chikathā mi chiliva shitsangpai, kala kachihān leikapaiya mina. Yang chieina ali ithumwui society wui alungli no, church wui alungli no, chikathā mibingli responsibility khami tharan, athumna kaphung tharan, ithumwui alungli ningkhalum leingasaka. Ai ava shitsangpailāk kahai mina. Ava mashunglāk kahai mina. Kaphā chi ot sāra da, ithum mashung, ithumwui ningli kachihān chi, shitsang kapai chi leingasaka. Kakhaneli, hithāda ningtharlāk eina ringhaokida mirin ringphāmei da hānga. Ringphāmei in the sense, for example, ithumna ithumwui mirinli kakapi, kakhayang, khali kasā ot sālaga rikharing, ringni chiva ithumwui ningli chingri kahai chiva maleimana da hānga. Chi ithumna theisāra yang maleimara da hānga. Da hithāda khamashungli stick sālaga values li moral leilāk eina okathui mibingva, ana sāda khalei hi khamashungna, kaphāna da theihaokida awui ningli, ada wukkhanang or disturbance kasā thā hi chaka maleimana da hānga. Kala, ana hithāda mirin hi ringrāshunghaokida, mirinli kasak karā tharan, kala kasaka decision khui tharan, kachipāna khuiakha mashungmeilaga, mashungmei, kachipāna phāmeikhala kida, ithumli face kasā tharan, ithumli challenge karā tharan, ava chikathā mirinli commitment leilāk eina ringhaokida decision kakhui thāli paimeikhar, sakmeikhar, kala chikathā chithāda ringhaokida kapen chi, mirinli kapen chi leimei da hānga. Arui ngathor pāshok kahai text, Khalatmi, Deuteronomy chapter 6, verse 6 to 9. Hi Mosesna Israelnaobingna, Israelnaobingli Varivarana ngashitmi kahai ngalei chili mazangranglaga khamatuiya, tamkachitheiya tuina. Chapter 6 li ana Varivarana Israelnaobingli kayākha leishi, kayākha yangmi, kha Israelnaobingna kathāda Varivarawui eina tāthuihaokhala kaji hi kahāng mang maningla, ara athumna Varivarana khami ngalei chili vāzangra kaji tharan, Mosesna Varivara hi khipā, athumwui Varivara hi khipā, kala Varivarawui ningkachāng chi khikhala da hāngkhami text na, apam na. Hili ina ngasunlaga, Father's Day wui topic eina hili text ngasunlaga ina hi, ina hāngngai pava, avāva akha sāda moral integrity kala character khaleiya avāva akha ngasāra jiakha, awui moral foundation mathālāk kahai akha leiphungra kajina. Kala moral foundation chi kali samphangkhala jiakha, Varivara kala Varivarawui tui chili samphang kajina. Ithumna chapter 6 li kapā tharan, kaja ina kaso kahai hi nathumwui ningli phumtit hailu da hānga. Hi hi ithumna pākhayang tharan, Mosesna kahāng tui ava avābingli kahāng hi khi hāngkhala jiakha, nathumna naoli matamchitheilāngkha rimeithuida Varivara hi khipā, Varivarawui ningkachāng chi khi, Varivarawui tui hi khikhala jiakha, khikhala kaji hi mathālāk eina theikhuihaifalu kaji kakaso lei. Yang, English tui eina, "Commanding you today in your heart, by your heart," or ningli phumtit hailu kaji kakhalatva, nawui ning, nawui kaphaning saikora, kala nawui character, nawui acham aram saikora hili Varivarawui tui china guide sāmiranu. Saikora hi Varivarawui tui china, Varivara china na guide sāmiranu, china kuinammiranu da kahāngna. Chithākhamei eina, avāva akhawui khamashunga khamaronga, kaphā kasā otsak, khamashunga mirin chi ringsa jiakha moral foundation hi mathāphalung jina. Kala ithumwui moral foundation, Vareshi akha sāda moral foundation hi kali samphangkhala jiakha Bible. Vare khipākhala da kathei. Varena ithumwui mirinli khi sāngasakngaikhala da kathei. Kala Varivarawui tui mathālāk eina kathei hi darkar sāi. Varivarawui tui china, Varivarawui tamkachithei china ithum avāvabingli kala ithum saikorali khamashung khamarong, kaphā chi kachi leikhala kaji ithumli theikhuingasaka. Chi theikahai tharan, china ithumwui mirinli guide sālaga ringmingasak kajina. Kala ithumwui mirinli or avāvawui mirinbingli, china foundation sālaga, direction sālaga, guidance sālaga kharing tharan, yang ana kateokha chi, ana awui mirin chi kali zatli kaji hi ana chiwui eina pāntampai or theikhuikapai lei, khaleina. Kala chiwui eina, avāva hithāda moral foundation hili kathāda ngavaplāk eina okthuira, kala hi kathāda theira khala jiakha avāva ngarā ithum, avāva ngarā nathum church li kakā, seihā kasā, Varivarawui tui kapā hi ithum nathum darkar sālāka da i khui. Aja ithumwui church shimshong yangkhaung tharan, o seihā kasā runo, meeting kakā runo, avabingna chungmeikai, avabingna involve sāi, avāvabing kachungkhava involve masāmana. Da hithāda involve masāmada leiakha, ithumwui moral foundation chi kathāda phākhuiura, Varivarawui tui chi kathāda thukmei theiura, Varivara hi khipākhala chi kathāda theilaga thukmeida awui ningkachāng chili zatura. Kachungkha, athang hāngkahai thāda avāvawui important roles and responsibility chiyākha important sāda leida khalei hili ithumwui foundation hi mamathāakha, namang kashoi maningla, kha naola shimkhurla shoikapai chance kachungkha leida khalei. Chieina, mathālāk eina rimeithuida, khamashung khamarong acham kala mirin chili ringsei jiakha, ringchitheika jiakha, foundation, moral foundation hi mathālāk eina khalei hi darkar sāi. Chieina ithumna darkar sāda khalei avāva kaji khikhala jiakha, Varivarali katheiya, Varivarali leikashiya, Varivarali khangavapa, Varivarawui tuili, kapāli kala hāngkachitheili leikashiya ningkachānga mi chi darkar sāi ithum, darkar sāda lei. Kala hiyākha kaphā hi, avāvana sākahai, tamkhuikahai kaphā hi, nathumwui mangli mahaingasakngaimana. Naongarālila tamchitheingasakngai. Chiwui vang eina ithumna verse 7 li kazang tharan, nathumna naongarāli maisā eina tamchitheilu. Nathumna shimli pamlala, shongfali zatlala, kapi atamlila kala kānthuikahai atamlila hāngchitheilu kajina. Avāva ngarā nathumna khamashunga mirin chili kharing tharan, kaphā otsak kasā tharan, nana theikhuikahaina. Hina kaphāna, hina khamashungna, chi nana theikahaina. Hi nawui eina matangla, naongarābinglila tammingasakngai. Yang Bible text li kapā tharan khiwuivang khala, Varivarali Mosesna Israelnaobingli hāngi khiwuivang khala, Varivarali kazanga china khamashungana. Varivarawui tui khanganā china chili kaphā lei chi thuihaokida, thuikahai generation, kala Moses mang maningla, rārāda khalei generation binglila chi theingasakngaihaokida, kala chikathā mirin ringngasakngaihaokida hāngkachitheina. Kala hi important sālaokida naobingli atam kachida tamchitheilu da kakasona. Chithākhameina avāva nathumna mirin ringkahai chi, nathumna theikhuikahai chi, khamashung khangarong chi, naongarābinglila mathālāk eina tamchitheingasakngai. Ithum kachungkha avāvabingna kathā khala jiakha ina nguisālapai. Kha kachungkha ngalang zarnahaida, athang ina hāngkahai thāda naongarāli atam khami chiyākha malei jithei. Tamkachithei. Thāda tamkachithei jiakha marakli thāda pamlaga kashika thāda ungkhang, kakharar, or chizi khami china tangna. Kha Bible na hāngda khaleipava, atam kachungkha naongarāli atam kachungkha spend sāngasakngai. Yang naongarā shongwui perspective eina yangsa jiakha nganuilakha hāngchitheikahai, mizākahai, tamchitheikahai important sālāka. Nganuilakha shapsangkahai tui hi kharar tharanla chi follow sāpamma. Chiwui eina Sunday school thādali naoshinaobing nganuilakha atam specific stage lei hili hi tamchitheiakha naobing hi khamashungli zatra da emphasis malai eina sāda khalei chiwui vangna. Chiwui vang eina Bible text nala kashika ngasopamlu kajina maningmana, kha awui kazat naongarāwui kazat kakar apam kachivali, nana chance samkaphang atam kachivali hāngchitheilu da kasohaida leiwo. Yang, naoli atam khami, naoli atam khami hi avāvawui responsibility akhana. Kala hi responsibility masāthulakha awui integrity la question kasā rāpapamra. Nganuilakha avāva ngarāna naobingli khamashung hi khamashungna, mashunwui ot chi hina da mahāngchitheila, khali kasā makaphā ot kasā tharan, naobingnava, o hipa hina khamashungna da athumli impress sāmihaida, athumli da theikhuingasakda kharar tharanla, chikathā acham aram thuisāpapamra. Kha nathumna, avāva ngarā nathumna, nathumna tamkhuikahai, nathumna theikhuikahai chi naongarābingli, nathumbing ningyāng tongda, kapi kapam runo, kazat kakar kachivali remind kasā tamchitheini chiva, naongarābingna nathumli shilaga, shimkhurwui mirin chila, kala naongarāwui mirin chila ringkaphā samphangpamra. Naona ringkaphā tharan, shimkhurna ringkaphā tharan, avāvawui ringkaphā chi chili leira kajina. Kala kha hi neglect sāhaiakha, neglect sāhaiakha, ithumwui vang tākhanar, kala avāva kasā kahowui ringkaphā chi maleisāmaraomana da theikhui. Kala hithāda nathumwui khamathā hi, nathumwui khamathā hi nawui mang eina matangla, shimkhur mang eina matangla, yaruilila hāngkachithei mang maningla mirin eina ringchithei ngasakngai. Verse 8 and verse 9 katā tharan, kala mamalaikhavai nathumna khutam sāda nathumwui pānglila mik khaniwui ngachai khavailila hokthang phalunglu, kala nathumna shimwui khamong pheilila, kala nathumwui ngaveilila kapisanghailu da hānghai. Verse 8 eina 9 khayang tharan, hithāda hānga, avāvana theikhuikahai nathum, athumna theikhuikahai shitkasang chi mamalaikhavai, kala mi kateina theikhuikhavai, mina theikhuikhavai, khutam chitheikhavai kakaso samphangai. Verse hi apong kachungkha eina ithum phap tāpai. Kha ithumwui vangva hili important kasāpava khikhala jiakha Israelnaobing khalattawui mirin, shimkhurwui mirin, kala yaruiwui ashangvawui mirinli Varivarāwui tui china chizimilaga ringranu da kakasona. Yang avāvabinglila chithāda kahāngna. Nathumna tamkhuikahai, nathumna mirinli experience sākhuikahai, nathumwui kharina mirin chi, nathumwui mangli mahaila, kha shimkhurbing vang, yaruibing vang, ringchitheilu, tamchitheilu, theikhavai, hina khamashungana, hina kaphāna chi theikhavai, nathumna sāmilu, nathumna chitheimilu da kahāngna. Yang hili zangda khalei ngavei, gate kaji hi Israelnaobing vang important sālāk kahai apamna. Hili Israelnaobing khararnaobing rālaga ramwui, or ramli shokda khalei, shimkhurli shokda khalei, mi akhawui mirinli shokda khalei, Yang hi apam chili chān rāngazeka. Kala hili shokda khalei ramwui khawui thāda shokda khalei saikora hi mashun bicharuna or saikora hi chili rālaga machukngarumlaga decision kakhui apamna da hānga. Kala hili pamda khalei khararnaobing hi khipālong khala ithum khayang tharan kachungkacha avāva ngarāser papama. Kachungkacha avāva ngarāser pama. Avāva ngarā hithāda important sālāk kahai apamli pamda khaleibing hina khamashunga ot, moral character, integrity leilaga otram ngathamili chiva yarui rin kayākha mathāsangra khala kaji hi machukkhui ngasakngai. Kala nathumna hithāda leadership khuikhami eina ithum naongarābingna yanglaga tamkhui kapai, shitkhui kapai kachungkha leisāra. Ithumwui shimkhurli rokhamarat leida leiakha, ithumwui society alungli maleishi kathei leida leiakha, ngapon ngazā leida leiakha, corruption na pemda leiakha, ithumwui alungli kachikathā avāva leida leikhala kaji hi reflect sāngasak papamdalei. Khamashunga shong mirin chili ringda ithumli tamchitheimida leiakha, yarui rinla, shimkhurwui rinla mashungmeilapai, ringphāmeipai. Kha khamashunga ot chili maningchāngla, kaphā acham aram masāla sāda leiakha, shimkhur kala yarui mirinva ringphā kaji, kala kannā kaji hi chākha matheimana. Yang, text hina avāvabing hi kayākha important sākhala kaji hi level kathum eina phaptākhui ngasaka. Individual level, family level, kala society level. Ithumna khayang tharan avāvana important role ngareoser pamma hili. Rimeithuida avāvana awui moral foundation Varivarāli theida Varivarāwui tuili mathālāk eina establish sāngasakngai. Chiwui athishurda ringngasakngai avāvabingli, avāvabingli. Chi ringkahai tharan, nana kaphā chi theikhui kahai tharan, shimkhurbingli, naongarābingli khamashunga shongfa, nana theikhui kahai khamashunga shongfa chili tamkhui ngasak, tammilaga, chitheimilaga zatngasakngai. Chiwui thili yaruiwui mirinli, nawui, na hi khipākhala, kala khamashunga mirin kaphā otsak chi khikhala kaji hi ringkachithei mang maningla, kha yaruibinglila theingasaklaga kharinga mirin chi ringngasakngai. Chithāda sāda, hithāda avāvabingna saklāk eina athumwui responsibility machukkhuilaga, athumwui vang mang maningla, ithumwui vang, naongarābingwui vang, shimkhurwui vang, yaruiwui vangda ringmilaga, thanmini chiva, tamchitheimini chiva, ithumwui mirinli ringphākhamei, mathākhamei hi leilapai kaji hi ina shānkhui. Chieina iwui seihā kasāna avāvabingli mei, mikumo sāhaoda masākashap, mavākashap kachungkha leisālapai. Kha Varivarāli ngashik titda awui tui chili kaphāna da khuilaga ithumli thānkhami, machinkhami chi sāngasakngai. Ningshiya nathumna saikora ithumli sāmikahai saikora chiwui vang ningshi kachungkha lei. Nathumli thāda kahāng eina additional responsibility khami maningmana kha, nathum ithumwui vang kayākha important sākhala kaji hi phaningkhui khangasak eina ngasoda nathumli request kasāna. Varivarāna nathumli aworla, thangkhameila mida, ithumwui tamkhami, ithumli yangkakapaiya avāva ngasāranu kaji hi kashika nathumli hithāda Varivarāwui tui eina kasatsang khangaina. Varivarāna nathumli somiranu.